Ibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika baphulaphula ke lapha ukukroka lento kubana ke ii-players ezimbini phaa kuqala leKaizer Chiefs ke uFias Ntwari kunye ke noMorris ngathi ngabona ke bazawukhawuleza ke bayityeshele iKaizer Chiefs apha ke kule transfer window kaJanuwari okanye ngabona ke kubonakala ngathi ke bawukhawuleze bakhululeke phaa kwiKaizer Chiefs apha ke kule transfer window ke kaJanuwari. Isizathu soba ke abantu bathethe ngolo hlobo kanye kuphume ke into efana nolo hlobo into kubana ke le ndodanyana yakwaMorris vele ke yona ke umcimbi waso ucaca into kubana ke ayisekho kwi-plans zeKaizer Chiefs kanye ke ayisekho kwi-plans zabaqeqeshi beqela ke leKaizer Chiefs. Into ethetha ukuthi ke uMorris ke yena ke yakhe into icacile xa into kubana ke umfana omdala ke uza kuyishiya ke iKaizer Chiefs phaa ke kwi-transfer window ke kaJanuwari. Sidlule ke lapho ke baphulaphula ke singene ke kwintetha ke yale ndodanyana ke uNtwari ke enye into ke yena ke endiqondisebeza kumbethe into kubana ke umfana omdala ke akekho ncakasana okanye akanandawo ncakasana phaa kwiqeko goalkeeper beqela leKaizer Chiefs umfana omdala, ngoba phaa iKaizer Chiefs yaenda phaa seyinikeza phaa umfana kaBrandon Peterson njengo-number 1 goalkeeper ke weqela leKaizer Chiefs. Nawukhumbula ke into kubana ke uNtwari lo walinikeza ithuba efika phaa umnumzana uNazarethin Napi wazi umfana omdala kwacaba ke ijezi leKaizer Chiefs ke liyamsinda umfana omdala isandla kade asixhome wabuyisela intambo phaa kuBruce Vuma komnumzana uNapi kwacaba naphaa kuBruce Vuma umfana omdala kho nto ke ide yenzeke ncakasana kwanyanzela into yokubana ke makubuyelwe phaya back phaa koBrandon Peterson. Okwangoku ke intambo phaa phantsi kwepali zeKaizer Chiefs ke sisabanjwe phaa ngoBrandon Peterson. Baphulaphula ke ewe ke bakhona abadlali abafana ke noShinga abangabonakaliyo, abafana ke noChislet abangabonakaliyo. Ndiyababona ke abantu abaninzi babe nelo phutha bacinga into yokubana ke xa bengadlali into yoba ke baza kukhululwa phaa ngoJanuwari. Ngeke bakhululwa abaphulaphula, bathengelwa ukusetyenziswa yiKaizer Chiefs. Aba badlali baza kulithola ithuba. Iimetshi zoba nintsi kakhulu apha kuJanuwari. Banawukhumbula ke bendike ndayenza ke vidiyo enintsi ke malunga nabo. Iimetshi zoba nintsi kakhulu apha kuJanuwari and bazawusetyenziswa phaa yiKaizer Chiefs. uShinga kunye ke noChislet niza kude nibabone baphulaphula ke benxibe ijezi leKaizer Chiefs bebaleka phaa ngaphakathi kumabala wokudlala. Kodwa kuNtwari kunye noMorris ithi ke into ingabona ngathi ke bazawuqala ke bavulela ingcango phaa eNaturena bawufumana amadlelo ahlaza ke kwezinye iitim apha ke kule transfer window kaJanuwari. Njalo ke baphulaphula ke ndifuna ke nani ke ningene nitsho into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.